Txoj kev npau suav thiab lub hom phiaj ntawm peb txhua tus nws tsis sib thooj, qee tus ces xav kom tau mus ua si noj qab qab thiab hnav zoo zoo, tab sis kuv muaj ib lub hom phiaj thiab ib tug npau suav uas nws yog kuv li thiab kuv ib txwm ua los tas li. Ntawm no ces kom yog ib tug ntxhais hu nkauj suab zoo thiab muaj koob nrov npe os. Tsis hais dance los mus rau kev hu nkauj ces kuv yeej ib txwm nyiam thiab kuv yeej ib txwm xyaum tuaj puag thaum kuv me me lawm yom. Tsis hais yus muaj ngas loo lias thiab ngas dab tsi los kuv yeej tsis plhaj li na. Kuv mam li maj mam kawm maj mam hnia hnub dua pab xab kam thiab uas kuv ntsib os. Thiab kuv yeej ib txwm ua los tas li zoo li puag ta kuv hais rau nej ntawd. Tsis hais kev sau nkauj ua nkauj los kuv yeej ua thiab, tab sis kuv xav tias mus ib leeg los yeej mus tau thiab, tab sis ntshe yuav mus txog qeeb dua. Yog li ntawd lawm kuv thiaj li tau pom tau hais tias peb Hmoob kuj muaj ib lub koom haum uas ua los txhawb peb cov ntxhais Hmoob kom mus tau deb tshaj ntawm no thiab kom coj mus qhia tau rau mab rau Suav hais tias peb yeej keej thiab peb yeej txawj thiab peb yeej muaj peev xwm li luag lwm haiv neeg thiab. Yog li ntawd lawm no kuj yog ib lub zeem muag kuv pom tau hais tias yuav coj kuv mus tau deb thiab yuav coj kuv mus tau kom zoo tshaj qhov no. Kuv thiaj li tsis los xav txawm hais tias kuv yuav ua tau thiab tsis tau thiab kuv yuav yog tus raug xaiv los tsis raug xaiv los kuv yeej yuav ua kom zoo tshaj plaws. Yog li ntawd lawm thov caw kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws uas nej pab tij tam thiab nej pab tos txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej thiab pab txhawb nqa peb lub koom haum Rise of Hmong Star ntawm no mus rau lawm yav tom ntej thiab hais tias peb cov ntxhais Hmoob yuav muaj dab tsi tshwm sim tuaj. Ua tsaug ntau os.